Praise the Lord. Sob ke bi Jai Masih, Isor laga ashirwad sob laga upor te bi thakibi. Aru bi ekbar aji ami apni khan logote ekta short video aji share kuribole mon ase. Etu moi laga mon te poila para ahi thaka para etu share kuribole mon ase. Ami aji share kuribole mon thake, ami khan la bhabna na, what we think. Ami khan ki bhabna kure, etu bishi ami khan karne biya bi hobo pare aru ami khan karne bhal bi hobo pare. Etu para apni ki bhabna kure, etu ekta image, ekta photo, ekta picture apni laga bhitor te banai diye koise. Etu picture toh banai diye. Apni jodi bhabna kuri ase, ami joldi moribo koile, hosa la bi apni joldi moribole ase. Ami bishi nohoa manu ase, ami hopeless manu ase, ami life te ketia bi age nohobo. Eneka apni bhabna kuri ase koile, hosa laga bi eni, apni enekai hoi jabo. Etu para ami khan ki sai, ami khan ki watch kure, ki sai, ki hune na, ki sai, ki watch kure, ki hune, etu bi ami khan la life te bishi dangor impact ane de, ami khan la life te bishi dangor changes anibo pare. Etu para etu ami khan bishi hoshiar kuribo lage. Apni ki watch kuri ase, apni la mobile para, nohole apni la TV para, nohole apni ki huni ase, etu bi bishi important ase de. Ami khan bishi bhag tu prithibi laga saman khan, worldly saman khan, prithibi laga serial khan, TV khan, movies khan, aro ami khan gana khan hoile bi, ki ki hoile bi, etu bishi bhag tu negative kotha hi hikai to ami khan ke, ulta kotha hi hikai to. Serial khan te bi sabi, film khan te bi sabi, ulta pulta eneka he ami khan bishi bhag dikhi thake. Aro etu khan ami sai kena ami khan etu khan negative kotha tu ami khan la mind te ahi ja piche te ami khan bi eneka react kuribole shuru hoi jai. Etu para etu ami khan bishi hoshiar kuribo lage. Apni ki sai ase, ki huni ase, etu apni hoshiar kura nai koile, etu apni laga life te piche te dangor problem bi anibo pare. Etu para aji just ekta chutu video apni khan logote, lamba bi hobo pare, iman chutu nohoi, kintu apni khan logote etu olop details para kobole mon ase, olop bhangai kena thik para kobole mon ase. Etu para ami etu video apni khan logote banai ase. Etu para ami believe kuri ase apni khan bless hobo. Amen. Hallelujah. To etu para apni ki bhabna kure, etu bishi bhal bi hobo apni karne. Etu motivation, apni ke encouragement dibo, apni ke motivate kuribo, aru life te apni age jabo paribo, bless hobo, success hobo. Hoile bi apni jodi ulta bhabna kurise koile, negative bhabna kurise koile, etu apni la life te bishi dangor biya bi anibo pare. Etu ahibi ami khan sabo Bible te etu ki koi ase ami khan ke, etu thinking, ami khan la thoughts laga kotha ki koi ase, etu Bible para sabo ahibi. Bible te apni khan saishe koile, Bible te saishe koile, Bible te Job laga kitab te apni ketia puribo, Job chapter 3 aro 25 te apni purishe koile, Job chapter 3 verse 25 te purishe koile tate enika likhi ase, Job tu tai ekta bishi asirvad manu thakishe, bishi blessing laga manu thakishe, Isor laga blessing tai laga opor te bishi thakishile, aro tai la bacha khan bi bishi blessing, bishi asirvad, bishi Isor laga morom tai khan la opor te thakishe, aro tai khan la life tu bishi bhal thakishe, bishi asirvad thakishe. Hoile bi ki hoishe Job ke? Job kile iman dukh paishe? Job kile iman problem log paishe tai la life te? Bishi manu khan koi, "Hoi, Isor para tai ke test kuri thakishe." Hoi, Isor para tai ke test bi kurishe. Hoile bi Isor tai ke kile test kurishe? Kile Satan ke allow kurishe? Satan ke kile allow kurishe? Isor para ketia bi ami khan ke temptation nadiye de. Hoile permit kure tai, permit kure, allow kure kiba bostu. Ami khan itu allow kurishe koile tai ami khan ki kure, Isor itu sai. Itu para, aro itu Isor bi itu allow kura bi, itu permit kura bi, itu ami khan laga gulti para he eneka ami khan ke eneka allow kuri jai de ketiaba toh. Aru ketiaba toh ami khan ke sabole karne bi tai enika allow kure. Etu pra apni khan bhal pra hunibi aru etu ke bujibole try kuribi. To Bible te saise koile, Job tu ekta bhal manu, Isor jana manu, Isor laga blessing thaka manu, Isor laga blessing te bera manu, tai aru taila family, taila bacha khan sob bi. Hoile bi ki hoise, achanak pra Job logote bia ahise, taila family khan sob morise, taila bacha khan sob mori jaise, jui juli kena, aru tai laga dhon sompoti sob khotom hoise, aru Job bi tai bishi bimar dangor lagi kene bishi dukh paise. Okay, aru Isor pra etu rukhabole para nai naki? Nohole Isor pra kile etu ahibole dise? Nohole Isor pra kile enika kuri ase? Manu la questions khan bishi thake. Hoile bi ami khan Bible te saise koile, Job chapter 3 verse 25 te saise koile yate koi ase, "For the thing I greatly feared has come upon me, and what I dreaded has happened to me." Sabi. "I am not at ease, nor I am quiet. I have no rest, for the trouble comes." Yate Job pra clear pra koi ase, ami ki bostu ke bhoi lagi thakise, itu bostu he moi upor te ahi jaise. Ami ki bhabna kuri thakise, itu bhabna tu he, ami bhabna kuri thaka, ami bhoi kuri thaka bostu tu he ami laga life te ahi jaise. To Job tu tai laga, tai tu ulta kotha, negative kotha koa nai hobola, ami bimar hobo, nohole ami la bacha la upor te bia ahibo, nohole ami la family bia lagibo, bia hoi jabo, family dukh ahibo. Tai eneka koa nai hobola. Hoile bi tai itu khan bhabona kuri thakise koise. Kile mane Isor laga blessing tai lote bishi thakise aro itu pra Job tu hodai tai bhabna, eneka bhabna ahi thake koise. Eneka bia bhabna ahi thakise, aro eneka bia bhabna ahi kena tai itu bhabna kuri thakise, aro itu ke biswas kuri thakise. Moi la family te bia ahibo neki? Moi la family ke dukh ahibo neki? Moi la bacha khan ke eneka dukh ahibo neki? Nohole ami la upor te eneka dukh ahibo neki? Ami la dhon sompoti te harai jabo neki? Eneka laga bhabna tai laga mind te, tai laga mokos te, itu bhabna to hodai ahi thake koise. Yate detail pra yate likha nai hoile bi ami revelation pa tu itu he ase. Itu karne Isor tu tai eneka bhabna kuri thaka pra Isor tu permit kurise Satan ke tai logote kam kuribole karne. Satan ke allow kurise, jai kena sai sabi, tumi pra judi tai ke kiba kuribole parise kole, na, tumi pra tai ke sai sabi, tai pap kuribo na nokuribo. To Isor pra permit kurise. Isor pra koise, "To itu moi la servant ase, moi ke bhoi kora manu ase, moi logote bera manu ase, moi kotha mana manu ase." Hoile bi Satan pra koa to, itu to apni tai la upor te protection ekta rakhia pra, tai ke ekta hedge te rakhia pra, tai eneka blessing te rakhia pra, tai eneka apni ke koi ase. Kile mane, hoi, Isor pra blessing bishi di kena thakise. Hoile Job tu hodai negative bhabna kuri thaka pra, ulta bhabna kuri thaka pra, tai ki hoise, Isor pra Satan ke allow kurise, permit kurise, aru Satan ki kurise, Satan pra ahi kene tai laga bacha khan ke sob khotom kuri dise, tai laga family ke sob khotom kuri dise, aru tai laga dhon sompoti sob khotom kuri dise, aru Job laga jibon te bi bishi dangor bimar na, boil ulai kene, ghao hoi kene, tai la gao te bi bishi infect kurise, bishi tai ke dukh pabole dise, tai bishi dukh paise. Kile etu kile ase jane? Kile tai logote enika ahise? Kile mane tai etu bhabna kuri thake. Hodai, "What I greatly feared has come upon me," koise. Tai ki bishi bhoi lagi thakise, etu he tai laga opor te ahi jaise. Amen. Etu pra ami apni khan ke kobole mon thake tu aji, ami khan ki bhabna kuri ase? Ami khan la life, hoi, apni laga life te apni negative kotha nokobo pare. ulta kotha koa nai hobla, apni la family karne, apni bacha karne, apni husband karne, apni la business karne, apni laga future life partner karne, hoile bi apni jodi kiba bhabna kuri ase koile, kiba ulta bhabna kuri ase koile, apni laga mogos te kiba ulta thoughts eneka ahi ase koile, apni bishi hushiar kuribo lage. Apni hushiar kura nai koile, etu ekta danger anibo de apni la life te. Apni la life te ekta biya anibo. Aro Satan pra tate pra gushi kene apni logote kam kuribole paribo. Amen. Hallelujah. Ami kobole aro moi mon thakia tu Bible te ami khan sob bi jani ase. Bible te Isor pra Adam aro Eve ke ketia bonaise, prithibi tai ketia bonaise, prithibi bona time te Isor tai khan Adam aro Eve ki lagibo, etu sob tai khan karne bonaise, aro bonai na tai khan ke dise, tai khan ke malik kuribole dise to na, hoi na nohoi? Hoile bi Adam aro Eve tu kile pap kurise? Kineka pra pap kuribole kuri jaise? Kineka pra pap kuri jaise? Sabi, tai khan Isor logote thakise, Isor logote beraise, Isor ke sa bi saise. Hoile bi, sabi, iman powerful manu hoile bi, tai khan tak bi pap te giri jaise, tai khan tak bi curse te ahi jaise, tai khan tak bi bishi dukh paise. Kile? Kile mane, Satan tu Eve laga mogos te, Eve laga mind te eneka thoughts hali dise, kotha hali dise. Eneka kotha hali dise, aru etu kotha ke, etu misa ke Eve tu biswas kuribole shuru hoi jaise, aru biswas kuribole ketia tai shuru hoise, Eve tu ki kurise, tai pap kurise, Isor la kotha namana hoise, aru Isor la kotha mania nai, aru pap kuri kene ki hoise, Isor laga blessing sob harai dise. Etu pra ami kobole mon thakia tu, Eve tu poila tu eku problem thaka nai, eku biya thaka nai, hoile Satan ketia ahise, Satan pra ahina tai laga mogos te thoughts halise to, kotha halise tai la mind te. Tai ke koise to Satan pra ahi kena, "Hey, Eve, apni pra etu fruits ke khaise koile bi eku nohobo, apni Isor nisna hoi jabo," koi kena Eve ke enika koise to. Eve ke ahi kena ki koise? "Apni etu fruits khaile eku nohobo, apni nomoribo, aru apni tu Isor nisna hoi jabo de," koi kena Eve ke enika koise. Aru Eve tu ki korise? Eve tu biswas kuri loise to. Satan pra ki koise, etu biswas kuri loise, aru tai bi piche te etu kotha biswas kurina jai kena ketia etu khai jaise, etu fruits tu khai jaise, ki hoise? Manu sob laga upor te curse ahise. Takhan laga upor te curse ahi jaise, Isor laga blessing harai jaise, aru takhan ke etu Eden bagan pra ulai dise. To enika pra he Satan aji apni laga life te, moi laga life te kam kuri ase. Tai directly ahibo napare. Tai laga physical body nai. Satan laga physical body nai. Satan physically ahi kene apni ke disturb kuribo napare. Tai ekta hawa hai ase, tai ekta atma hai ase, aru tai atma laga dunia te tai kam kuri ase. Okay? Tai atma laga dunia te kam kuri ase, aru tai kinika pra apni la life te ahibo? Satan kinika pra apni la life te kam kuribo? Etu thoughts pra, bhabna pra he kam kuri de tai. Etu pra ami khan bishi hoshiar kuribo lage. Amar thoughts tu, amar bhabna tu ami khan thik rakha nai koile, Satan ahi kene tate ghor banai lobo, aru ghor banai kene gushi kene tate apni ke lead kuribole shuru hobo, apni ke cholabole shuru hobo, aru eneka pra apni pap, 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 pap kuri, kuri, kuri jai jabo. Aru apni laga life tu apni biya te jai jabo, dukh te jai jabo, problem te phasi jabo. Okay? Etu pra ami apni khan ke kobole mon thakia tu, negative thoughts khan, apni logote ulta bhabna aha khan, ulta pulta bhabna aha khan, apni la mota karne, "Ei, etu la mota tu juldi moribole ase, nohole tokhan la ghor tu ketia bi blessing nohobo, toi la bacha tu thik nai, toi la bacha tu gadha ase, puribole thik nai, biya ase, tai tu ketia manu nohobo, apni khan la situation tu ketia bi budli nohobo, toi la situation tu ketia bi change nohobo, toi pra etu kam nokurile, manu ke olop nothokaise koile, manu ke olop jor kura nai koile, nohole toi pra eneka biya line te najaise koile, eneka kam te najaise koile, tumi ketia bi success nohobo, tumi la future tu bhal nai, tumi bhal mota napabo, tumi bhal maiki napabo, tumi life te ketia bi age baribo naparibo, aro tumi laga life tu short ase, tumi khan jaldi muribole ase, Isor para tumi ke curse di ase, Isor para tumi khan ke blessing dibole mon nai, Isor para tumi khan ke, tumi ke bimar he rakhibole mon ase. Eneka ulta kotha, misa kotha khan Satan para, etu Satan laga chalak ase, Satan laga misa ase. Kile Bible te koi ase, Satan tu misa laga baba ase koise. Suru para tai misa koi kena ahise aru misa laga baba ase, aru tai aji bi misa kotha koi kena berai ase. Apni laga kotha, moi laga kotha, aru Isor laga misa tu koi kena berai ase. Isor toi ke morom nai, Isor tumi ke dukhia thakibole dibole mon ase, toi ke hodai bimar thakibole dibole mon ase. Tumi pap kura karne tui tu etia tak bi etu bimar bukhi ase, aru tumi nomora tak etu bimar tu loi kena bukhibole ase, aru mura tak apni etu bimar tu bukhibole ase de. Aru tumi la life ketia bi change nohobo, ketia bi tumi bhal nohobo, condition bhal nohobo, change nohobo. Etu business tu, toi la business tu success nohobo, tumi ki kuribole mon ase etu ketia bi ashirwad nohobo. Eneka negative thoughts, ulta thoughts, biya thoughts, tumi jaldi muribole ase. Eneka para ami khan ke bhoi, ami khan la mon te eneka kisim kisim kotha ani kene, kisim kisim bhoi ami khan laga mon te, fear, ami khan laga future laga fear, ami khan la future biya hobo, ami khan la future thik nohobo, tumi thik nai, tumi qualified nai, tumi fit nai, nohole tumi sundor nai, tumi etu kam kuribo naparibo, nohole tumi etu job kuribo naparibo, nohole toi la mota aru toi laga maiki la relation tu bhal nohobo, tumi la mota tu kiba biya kam te jai ase de, tumi la maiki tu eneka nohoa kam te jai ase de. Aru ami khan etu negative kotha tu bishi jaldi biswas kuri loi, bishi jaldi loi kene ami khan etu lote, etu loa piche te ami khan ki hoi jai, etu hisab te ami khan react kuribole shuru hoi jai. Kile mane etu already ami khan laga brain te save kuri kena ase ami khan. Etu save kuri na ase, etu para ami khan la brain tu etu hisab te ami khan ke cholabole shuru hoi jai. Etu para apni ke moi apni khan sob ke kobole mon ase, ami khan bishi hoshiar kuribo lage. Apni laga mind te thoughts khan, etu thoughts khan aha, etu kotha khan, bhabona khan aha tu, etu apni jodi hoshiar kura nai koile, apni etu apni bishi dikdar te, bishi dukh te jabole pare, aru bishi dukh bi log pabo de. Etu para Satan tate para he apni ke control kuribole shuru hobo. Bible te ami khan sabo, Bible te Isor para ki koi ase? Romans chapter 12 verse, Romans chapter 12 verses 2, verse 2. Yate koi ase, "And do not be conformed to this pattern of this world, but be transformed by renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God." Amen. Hallelujah. Renew your mind. Apni la mind ke renew kuribi koise. That means apni la mind ke notun kuribi koise, change kuribi koise. Apni poila te kinika bhabna kuri thakise, itia enika bhabna nokuribi. Apni laga mind para, apni laga mind te negative kotha khan, negative thoughts khan, ulta pulta kotha khan, ulta pulta bhabna khan thakia toh etu sob hatai dibi koi ase Isor para. Hallelujah. Aro Isor laga ichha ki ase, Isor laga bhabna ki ase, etu he jani bole koshish kuribi de. Yate sabi, transform your mind by renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Isor la perfect will tu ki ase, Isor laga ichha tu ki ase, etu jani bole koshish kuribi koi ase. Amen. Isor la ichha tu ki ase? Apni ke healing dibole mon ase. Apni jodi bemar ase koile healing dibole mon ase. Apni taka poisa la problem te ase koile Isor apni ke bless kuribole mon ase financially. Amen. Hallelujah. Apni la relationship problem te ase koile apni la relationship restore kuribole mon ase. Jodi apni laga life te ki problem ase koile Isor etu ke, etu para apni ke jitibole dibole mon ase. Hoile bi Satan para ahi kena negative kotha koi thakibo, aru apni etu negative ke biswas kuri, kuri, kuri thakise koile ki hobo? Oh, ami tu useless ase, ami hopeless ase, ami laga life te eku hope nai, ami bhal manu nohoi. To ami ki kuri jabo etia? Ami ke kiba ekta support lage, ami ke modot lage. Etu para ami khan ki kuri jai? Ami khan ulta rasta te jai, jai, jai kena ami khan piche te modu khabole shuru hoi jai, ulta pulta saman khabole shuru hoi kene ami khan la life tu bia kuri jai, ami khan kunba bia line te ghusi jai, bia kam te kuri jai, aro ulta pulta laga kam join kuribo, ulta pulta laga kam kuri jai ami khan enika ase. Taka poisa karne. Kile jane? Kile ami khan Satan laga kotha etu misa Satan para ahi kena koi thaka tu ami khan etu already biswas kuri loise. Amar mind te Satan para hali dise aro etu ke biswas kuri loise. Aro etu karne aji ami khan manu khan pap kuri ase, kunba manu khan murder kuri ase, kunba manu rape kuri ase, kunba manu chor kuri ase, kunba manu manu ke thokai ase, kunba manu manu ke misa koi ase. Enika dunia te, prithibi te kiman bi bia kam hoi ase. Etu kile hoi ase koile, kile mane Satan already tai khan laga mind te etu misa kotha hali kene ase. Etu misa kotha hali dia para manu khan ki hoise? Manu khan etu bia laga life te berabole shuru hoise, pap laga life te berabole shuru hoise, aro pap kuribole shuru hoi jaise. Okay? Etu para apni aro moi jodi etu para jitibole mon ase koile, Satan laga etu kam para jitibole mon ase koile, apni aro moi ki hobo lage? Ami khan bishi hoshiar kuribo lage, aro ami khan la mind tu change kuribo lage, amar bhabna tu change kuribo lage. Keneka? Isor laga kotha para amar mind change kuribo lage. Hodai Isor kotha puribo lage, hodai Isor kotha hunibo lage, aro ami hodai kobo lage. Amen. Hallelujah. Apni ki sabole mon ase? Apni blessing sabole mon ase? Apni blessing pronounce kuribi. Apni laga life karne apni blessing pronounce kuribi. Apni ketia blessing pronounce kuribo, ki hobo? Apni la life te apni blessing tu dikhibole pabo de. Aro ekta verse ami apni khan logote share kuribole mon ase. Yate koi ase, 1 Peter chapter 3 verse 10 te koi ase, "For he who would love life and see good days, let him refrain his tongue from evil and his lips from speaking deceit." Amen. Hallelujah. Jodi apni hosa para bhal life sabole mon ase koile, blessing la sabole mon ase, life ke enjoy kuribole mon ase koile, na, biya kotha nokobi koi ase, negative kotha nokobi, ulta kotha nokobi, nijor opor te, nijor family opor te, nijor la business opor te, nijor la kam opor te, eku karne bi biya kotha nokobi, biya negative kotha nokobi, ulta kotha nokobi. Aro etu kiba ulta bhabna ahise koile bi, ulta thoughts apni laga mind te ahise koile bi, etu thoughts ke believe nokoribi. Etu thoughts tu Satan para ase, etu ke hatai bi, Jisu laga naam para etu biya bhabna tu moi laga mind para jabi koine, etu ke gali kuribi, rebuke kuribi, etu ke Jisu laga khun para sapha kuribi, aro etu hosa para jai jabo, aro hodai apni laga mind tu Isor laga kotha para bhorta kuri thakile, apni life te bishi asurit kam kuribo, life te blessing ke enjoy kuribo, apni life te success hobo, aro etu success para, etu blessing para kunu bi apni ke rukhabo naparibo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Aji laga video olop lamba bi hoise, hoile bi ami aji apni khan sob ke encourage kuri ase, etu mon di kene hunibi, aro ami believe kuri ase apni khan bless hoise koina, aro jodi apni khan bless hoise koile, ami apni khan ke kobole mon ase, etu manu logote bi share kuribi. Thank you, sob ke Jai Masih, Isor ashirbad dibi, aro next video te he ami khan log pabo. Amen.